Díobh a chuirde agus tá fáilte over ascaí scéalta le hAoife nuair a dog mé sibh bhí mar smaoine faoi Fiacla Mhamó agus Danny a thóg ar scoil iad an cuin le bhí sin, bhí mar smaoine faoi Fiacla Mhamó. Bhfuil aniu tá muid le léomhráid le chéile agus tá muid ag fáil amach cad a thorlaíonn go Fiacla Mhamó. Níl sagam an cuin le an scéal go dtí seo, bhí Danny an, tháinig Mhamó go dtí teach, bhí cóisiir Danny le bheith ann, agus thóg Danny Fiacla Mhamó ar scoil leis agus inis tá siad nasnamh ní le go cáhfuil siad, so lémuid a rain is le chéile agus dheonmuid amach cáhfuil Fiacla Mhamó. So lé mé an pís seo a ríist, yes, tá siad de dulasteach sa seomóranga. Cúnas sa an múntóir. Bhí Danny an bortha, bhí Fiacla Mhamó a fháil arás. Chonaic Danny colmó sé agus a chara Tomás ag goire. Beidir go sé colmó sé. Cha colm na Fiacla chuig Tomás, ach hit siad ar an urlór. Cad atá siúlann sin, a dtír an múntóir. Cúnas inis, leabhar dul. Chas sí arás go dtí an glór dubh ríist. Tháinig ar haring Tomás kick ar na Fiacla. No, féach. Tá siad ag déanamh iad a chiicáil. No, briste siad. Chlánaigh colm faoin a bhórd. Chuir sé Fiacla Mhamó isteach ina bhéal, agus rinne sé manga mór. Thosaigh Tomás ag goire is ag goire freisin. Ach ní raibh Danny a goire, bhí agla go bheiceach chun múntóir na Fiacla. Bheach faoin a bhórd. Sa do gachtainna eile ag goire ach níl Danny a goire tá sé bortha. Haring Mark na Fiacla ó cholam agus chas sé arás chuig Danny iad. Ach chonaic Danny an múntóir ag féchantear. Chas sé na Fiacla arás go handtapa. No. Agus amach an inneog le na Fiacla. Hit siad isteach I luchón mór isce sa chlós, agus thosaigh na buachalaí ar fad ag goire. No, féach tá siad a luchán. No. Well, bhí farrag ar an múntóir. Chúis sí amach sa chlós agus fór sí na Fiacla. Tá tú I driblóid, Danny, a dúirt sí. Tá na Fiacla seo briste. Níor oscail Danny a bhéal. Chuir sí na Fiacla isteach ina fóca. Féach tá sí briste. No. Saoligh cad a dhearthaí Mhamó. Nuair a bhí Danny ag siúl abhaile, thosaigh sé ag smaoinemh ar a chóisiir. Bei burger agam agus scealóga, a dúirt sé leis féin. Bei siad go hálan. So níl Danny ag smaoinemh ar na Fiacla ar corbe, so ag smaoinemh ar a chóisiir. Nuair a tháinig Danny abhaile, bhí Mhamó ag suí sa chisteann. Bhí a béal dúnta eici. Bhí cuma an chrosta orthaí. Níor a Fiacla ar bitheicí don lá ar fad. Féach ar Mhamó, no. Níl sí sásta. Chlánaigh Danny Susan Styra. Chuaigh sé isteach sa seomar folca agus chuir sé Fiacla Mhamó I rais sa glynne. Chúla Danny rud éigean ag teacht isteach sa seomar folca. Mami a bhí an. Bhí si an airgach ar fad. Caitheanna bheith mo chóisiir agam, a dtír Danny orthaí. An gceapan sibh go mbeidh cóisiir ag Danny. Ní dóilm go mbeidh. Thóg Mami Fiacla Mhamó amach as an glynne. Cóisiir, ar sa Mami. Is féidir le dearmad a dhéanamh ar de chóisiir. Féach, tá Fiacla Mhamó briste. Ní bheidh sí ábalta aon rud a ithe. No. Farrag an domhnar hí. Bé ar Mhamó prátaí brúta a ithe, cosú le síle, agus bé urtsa iad a ithe freisin. Prátaí brúta mar tá siad bug. Hí Danny ag an mórd. Déag sé ar na prátaí brúta. Och, is fúlam prátaí brúta, ar sa Danny. Ní aon hí mé rí sé, ní aon hí mé rí sé, ar sa Danny.
ceapam go ndéanaí sé a rí sé. Cad a cheapan tusa? Agus sin an deire. Cad a cheapan tusa? Ceapan tú go ndéanaí Danny a rí sé sin? Ní dóla mé faoi sé an annach chuid triblód an sin ag an deire. Agus maithlumm sa prátaí brúta tá siad fós deas. Well a chuirde tásúla an gur bhaintsih tainmh as Fiacla Mhamó agus cá mé rá ná déananig é sin. Ní dólam go mé sé go deas a churbeh. Slán is a chuirde agus feic mé sibh an chéad eile le Scéalta le hAoife. Satan!